Modoyo lau mofanö. Asik. Lö saya wögu na möi do ba Haribale. Afatö dödö, i'oroi'ö lau mofanö. Lö saya wögu na möi do ba Haribale. Sekali ulangi lagu dae, tema. Lö fanakhöle. Afatö dödö, i'oroi'ö lau mofanö. Lö saya wögu na möi do ba Haribale. Afatö dödö, i'oroi'ö lau mofanö. Lö saya wögu na möi do ba Haribale. Lanjut, lanjut, lanjut. Lö fangandauli dödöu nahi. I'oroi lau dödö si teba'u to'ö. Afatö dödö, i'oroi'ö lau mofanö. Lö saya wögu na möi do ba. Afatö dödö, i'oroi'ö lau mofanö. Lö saya wögu na möi do ba Haribale. Lima juta. Si Emi lö pernah mege no. Si Emi. 5 tahun jadi mandor panen dari Senayan. KIB ada lagu. Siap. Banyak. Ana so lolo kamera ku tau. Baik, buat minor ni, ya, soal. Minor. Baik. Ge hal ge, ge. Amin nur ge dan ya, ya. Televisi. Mofanö ba Bororomi. Mofanö si Emi. Owöi omo hunö fa'auri no mate dabai. He u'ude, he u'esi, fofanö mölö mangawuli. Live, live, live. Oi, mani mabai iraono, so nikaoni niha mboto. Ya'ugö iraoni no madono. Öröi khögu samösa ndraono. no. Höröi khögu samösa nono. Bagi bayangannya. Nasa Dauni dösomö, aolöi samösa nono. Si Mofanö nomi. Mofanö. Halo videonya. Fa'aurigu no mate dambai. Mofanö mangawuli. So nikaoni ba wa'iraono, so nikaoni ewi haboto. Ya'ugö ikaoni no madono. Öröi khögu samösa nono. Öröi khögu samösa nono. Fanö khilö tahao fanö. Saluza ikaoni no somö, faondra ita ba zorugo sa'atö. Faondra ita ba zorugo sa'atö. Abua gömögu fanunö. Ba si oföna sewa andrö saohagölö khöu ba wanunö andrö ba. Batu. Ada ada lua kena bagu tak sama aku no bu ayah ba. Mane, mane wai. Aman, kita pada sesuai. Ya, ita pada. Dulu, kan nyoba pemalan rumah di akhir si ini. Padahal ai tusuk betul. Aman. Ai gigi lu ita tengah mai gigi. Ada so lagu da'ö pagi ya, ya. Bulu wakhe daso. Bulu wakhe. Alö ula. Amar tulis yang ila, alö ula. Mana ula? Bulu wakhe gu baziha. Alö ula, Amar tulis yang ila. Amar tulis yang ila, macam itu. Zainu, zainu, ya. Alö ula. Alö ula. Hizo za feto balela. Alö ula, alö ula. Amar tulis yang ila. Ula. Nah, ta'ila börö sa boleh ba, ya, nih. Mantap deh. Alula. Alula, we. Dayao. Alula ni aku cipta dia. Lula ni aku. Lula, we, dayao. Amar tulis sama Messi, Messi, Messi. Iya. Pada ini. Mending tanusi lagu-lagu yang Amada Bause. Aja laku kedawa. Lau. Bulu mana Leao, we, leao, we, leao baka. Bali, bali, wa baka badu. Ba da'ö tenga ciptaan bahasa. Ha mege khögu. Hadia zalagu si tebai uta. Lö fangakhölö dödömö naki. Da'e, Nado. Dödö si tebai uta. Afatö dödö, i'oroi lau mofanö. Lö saya na möi do ba baru. Bukan main-main ini, Pak. Sebenarnya lagu-lagu perpisahan. Bukan kaleng-kaleng ini, Pak. Istrinya di sana, bapaknya di sini. Apa? Mau. Tapi begini, Pak, ya. Cuman alasan aja mau ngobrol sama anak. Padahal tujuannya sama mama. Si no lakadame na ubi ai puasa e bale, ba mate na no ai. Arumani ya. Pak, ya, mana, mana anak-anak? Udah makan belum? Belum. Nah, sedikit aja ngobrol sama anak-anak. Mana mama? Mama, ya. Mana mama? Oh, iya, iya. Udah mam belum? Tapi bukan udah makan katanya, udah mam belum? Oh, no, si mati. Satu ref-tö, satu ref-tö kan? Oh, bakha ba album da'ö. Zi baga. Ayo kan, ba satu album da'ö. Lö awö boita.